Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, ял салам маршалла ду нохчийн къоме. Тахана къамел дар бахьана хӀун ду аьлча, селхана вай цӀахь, вай нохчийн махкахь национал-предательш дуй, и хьалхаяьлла йолу и Кадыров, тӀаккха цуьнан тӀаьхьахӀиттина и лайш, вай даймохк боьхкина гӀазкхаш дуй, эцу кусташ юкъа еллина, нах йоцуш яьлла, шаьш ма-ярра дуй, шаьш гойтуш йолу. Цара селхана цхьацца соьх лаьцна и къамелаш деш, ваххуьйшина гул а белла, иштта шайн осал, шаьш хӀокху тӀашар чохь ма леладара дуй, и шайн йохь-сипат, осал дуй. Юха а тӀаккха нохчийн къоман гойтуш дуй, къамелаш еш лаьттина уьш дуй. И сан кертара гергарниг мел верг дӀа а вигна, цаьрга со нийса вац, со харц ву, со хӀара хилла, важа хилла бохуьйтуш, цаьрга и къамелаш дойтуш, и видеош йохуш ду. Обычно нахана тӀехь цара хӀоттийна и лелош йолу кеп ю-кх вай. Шаьш нах ца хилар, шаьш ледара хилар, тӀаккха шайх кхетта долу хӀума эцу нехан, миска нахана кхочур а белхий, цаьрга и къамелаш дойтуш, тӀаккха шаьш осал бевлла а ца Ӏаш, кхин а чӀогӀа дуй, вай нохчалла, вай, тӀаккха нохчий дуй, доьналла, и мел долу хӀума дуй, дӀа а даьлла, тӀаккха иштта дуй, шайн сий а дайина, ледара хӀума шу уьш дуй. Цундела ас тахана къамелца тӀаьххьара дуй, эр ду церан дуй. Тахана вай нохчий, тахана хӀокхунаш дукха къамелаш деш, вай дайшца лелийна дуй. Ас хьалха аьлла, шу хӀун ю, шу муьлш ю. ТӀаккха ас цигахь а элира. Ас кхин йоккха зама дуьнен чу дахар мел ду, ас аьллачун тӀе иза ду шу аьлла дуй. Ну, хӀинца шу ваххуьйшина, вовшах кхетта, ша беш дуй, и движение хӀинца тӀера дӀа а бигина шу, хӀетте-ветте а дуй, дацар дуй, шайн мукъалла дуй, шайн боьхалла гайчу юкъаш дуй, нахе цхьаъ йийца гӀерташ шу, цхьаъ ду, ала гӀерташ шу дуй. Шу, тахана ас ала ма аьлла шу, муьлш ду. Шу национал-предательш ду. ХӀокху дуьнен чохь дуй, шу йолу Дала лардойла вай дуй, нохчичун дуй, дуккха хӀокху дуьнен чохь кхин эхь хир доцуш, история человечества мел ю, АллахӀ Дала зорба тоьхна декъаза, уггар боьхачу, уггар сий доцучу, уггар ледарчу тобанах тобин нах ду шу дуй, национал-предатели аьлла дуй. И национал-предатель боху алга, иза даккхалур дац шуьга дуй. Аша мел бина хьовзам, аша мел бина сингаттам, аша мел доьхкина долу дуй, вай доьналла, нохчалла, и шадерг шуна цхьана дийнахь шайн хӀусамаш чу кхочур ду, Дала мукъалахь дуй. Аша тахана дуьненан хьалха ваххуьйш, аша къонахий дайа гӀерташ долу сий, махка, нохчий дуй, дайа гӀерташ долу сий, Дала мукъалахь дуй. Шуна шайна и чу кхочур ду, шуьга нохчий къонахий сий а дайлур дац, нохчий махка а дайлур дац, нохчий къоман а дайлур дац, хӀунда аьлча нохчий къам, нохчий мохк, нохчий къонахий хӀокху дуьненахь ларам болуш, хӀокху дуьненахь сий долуш дуй, веками дуй, Дала мукъалахь дуй, лаьттана бу, лаьттар бу, кхидӀа йоккха заманчохь хир бу. Цундела ас, Кадыров, ас хьалха а аьлла, хьо мила ву, хӀун ю, ас ца аьлча, хӀокху дуьненна хууш ду иза. Хьо дукха эцу гӀазкхех кхералла эцу кусташ юкъа а иккхина, ахь Ӏайха ма бахара, мохь тоьхча. И чо меттах яьлча, хӀинца а метта ца вогӀуш, и бага ечу, и чохь дацар дуй, Ӏай хӀун йийр ю ца хууш, Ӏай хӀун кхуллур ю ца хууш, ледара ваьлла, декъаза ваьлла, осал ваьлла, дӀаваьлла стаг ву. Цундела ахьа хӀун йичи, ца йичи, хьо таханлерчу дийнахь, хьо дуьненахь цхьаьна стаг кхечи, хӀума кхечи стаг вац. Хьо дуьненахь я кегийчарна, я баккхийчарна, ахьа хьо гайта ма гайтина ду. Хьо мила ву хаа ма хаьа массарна. Цундела ахь телефоне, хьайн тӀе телефон тоьхча, хьайн эцций, ца эцций, хӀара хилий, хьо хӀун ю, ас телефон я хьаэца, ца эца, вистхила ца. Хьо санна нах ма бац, со къамел деш, я лаьлла, я лиа хир волуш. Хьуна чест ма ю, со телефон чухула вистхилча а ду. ХӀунда ю хьуна аьлча, хьо тахана хьо санна болу нах ма бу, хьайн телефон чухула вистхилча а, къоме дӀа а гӀуьттуш, хӀуъу юьйцуш йолу ду. Кхуллур йолуш, лелор йолуш ду. Цундела ас дӀайоккху заманчу бахьана дуй, хьо санна болу нах, ас вайга видео дӀа ма яла, хьо мел ву, хӀун ду, хьайн юха-юха дуй, дийнахь бу сан прокручивать а еш, ас хьайга дӀааьллачуьнга ла а дугӀуш дуй, хьайн кӀордаллалц дуй, хьайн чу дуьнен чу хьайн Дала билгалъяьккхина зама тӀекхаччалц дуй, Ӏа мегаш ду хьуна дуй. Цхьаъ иза ду хьуна дуй. Цундела ахь цхьа а и чохь юьйцург дуй, ахь цхьа а и чохь бохург, я нахана, я къомана, я суна а дуй, дош ца йира, я хетар дац хьуна дуй. Дала мукъалахь дуй. Тахана ахь тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, дацар дуй, Ӏай хӀара дийр ду, хӀара хир ду, важа хир ду бохуш дуй, иза гӀазкхи дуй. Иза импери тӀехьа а, иза миллионный арми дуй, и церан ахчанца, бохчанца, иза властанца, ахь хьийзош долу къам, ахь дойуш долу сий, ахь нохчийн къоман дуй, тахана дуй, да, йожийна йолу цӀе, АллахӀ Дала хьуна бекхам дуй, кхачор бу хьуна цӀа далахь дуй, цхьа шеко яц, хьуна иза кхача а кхаьчна. ХӀунда кхаьчна аьлча, дуьненахь а эгӀартахь, хьол декъазвелла стаг вуй те аьлла, эца декъазвелла тобанах ву хьо дуй. Хьо национал-предатель, кхин хьо хӀума а, эца чохь ду хьуна и мел долу дуй. Осал, ледара, вай ала йиш йоцуш санна дуй, ша дика юкъадохуш ду хьуна дуй. Цундела Ханбиев, и санна эца гонда ваххуьйшина дуй, эца тӀем юкъахь хьийзина бохуш дуй, ахь хьайна эца йохка а елла хьуна улле лайш юй, эца, ахь ваххуьйшина постоянно уьш юкъахь хьайна улле а хӀоттий, цхьа хӀума хуьлушехь дуй, цаьрга муха дуй, и цхьа осал къамелаш юьйцуш, цаьрга дуй, къонахий сий дайийта а гӀерташ, къамелаш дойту ахь дуй. Уьш хӀун ю? Уьш хьуна йохка а елла, гӀазкхех кхера а елла, шен къам доьхкина, нохчийн къоман къонахий дуй, тӀамца лаьттина болу, и нохчийн къоман истори а йохкина дуй, тахана хьуна улле а хевшина дуй, ахь Мухьаммад юхана хьала а лелхаш дуй, къамелаш еш дуй. Берашна а, нахана а гуш ма ю уьш, мел пай шайн зударий меха йолчу хьоле а ю дуй. Шайн зударех эхь ма ца хета шуна, тахана ваххуьйш, эцу чохь дуй. Къоман хьалха а хуьйш, дуьненан хьалха дуй, национал-предатель гӀазкхех и двуглавый орёл дуй, и дьявольский символ дуй, и царна мара а хьаьрчина, церан дуй, вежарий ду а бохуш, церан дуй, дацар дуй, эгош царна хьалха дуй, эцу кусташ юкъера хӀинца а йоло а ца еш дуй, шаьш хьан ма бааш дуй. Цундела тахана ас дӀабахка, Ханбиев, ахьа хьо къамел е а ца е а, ас хьалха ма аьлла, хьо хьайн никогда же, хьо тхуна эцу улле а хӀоьттина, стаг хила гӀерташ лелла хӀума ю. Хьо цу вайна а яц, и стаг хила, хӀума хила дац дуй. Хьо и тхуна улле а иккхина, эцу нахана юкъахь гойтуш дӀа аса хила гӀоьртина хӀума ю. Ахь юьйцу къамелаш, хӀара хилий, важа хилий, дуй дацара. Хьо йохкилий дела, хьо къонахий сий дай эцчу ма йогӀу церан дуй. Хьо къонахий сий дай, хьайн тӀемалой, хӀокху дуьнен чохь дуй, хӀара дуьне а дуй, нохчийн къоман дуй, сий а деш дуй, хӀара дуьне цецдоккхуш лаьттина болу кӀентий къонахий сий дай эцчунаш ма ю шу, и чу ваххуьйшина. Цу дош ма элли хьале а лелаш, хӀунда эхь яц цуьнгахь, бехк яц цуьнгахь. Ахь юьйцул, ахь и вуьйза дуй, чухула дуй, аса-м шуьга ла ца доьху, цхьацца хӀума шуьга хьаалар доцург дуй. ХӀунда аьлча ахь и чохь дацар дуй, осалга мел йоцург дуй. Ахь юьйцул дуй, Бараев хир иза, кхеш хир уьш дуй, кхеш, вайш, иза ма хӀунда дуьйцу, церан иза хьалхе лаьттина йолу и удуго, и мел йолу хӀума а дуй. Хьуна ма дика дуй, ас цхьа дош элчул тӀаьхьа дуй, дацар дуй, то а тоьаш лелий дуй. Цундела хьо хьайн зудчун меха йоцуш йолу, ахьа хӀуъу юьйцур ма ю дуй. Хьо хьайн къам доьхкина, хьайн къонахий дуй, хьо дуьнен чохь дуй, сий долуш, ларам болуш дуй, тӀамца мел лаьттина болу декъала хилла кӀентий а доьхкина дуй, тахана чевнаш а йина дуй, Тахана а дуй, хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, оцу дуьненан хьалха и сий латта а деш дуй, нохчийн къоман сий дуй, кӀентийн сий дайа а гӀерташ дуй, хьо йохкаелла тахана хьайн осал яьлла, хьайн ледара яьлла дӀаяьлла, и вуьшта тахана бехбан гӀерташ уллехь хьо а ю, иштта и чухевшинарш а ю дуй. Вукхеран цӀераш яха хӀума шедерш ду, гӀоьлбаш ду. Ткъа цундела ас вайн нохчийн къоме боху, тахана шу ма уьш тешнабехк, шайн всю жизнь шу хӀун ю дуй, эцу гӀазкхи, эцу миллионерна тӀехьа а лечкъина, церан ахчанца, бохчанца, эцу шайн кадерчохь тешнабехк ю уьш дуй, кхин нах а ечу ю, кхин хӀума а ечу дуй. И тешнабехк дуй, шайн хӀокху дуьнен чу, шайн орамца дуй, шайн веками хьабеана болу, и тешнабехк бу аша тахана хӀокху дуьненна а хьагойтуш берг. Кхин шу хӀокху дуьненахь, эхартахь АллахӀ Дала декъаза хӀума шу шу дуй. Дала мукъалахь, аша тахана мел лелош йолу харцо, аша тахана мел юьйцуш йолу харцо, аша тахана мел кхуллуш йолу хӀума, АллахӀ Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьненахь, эхартахь цхьа де кхочур ду шуна дуй. Эцу вайн нохчийн къоман маршо хьа а кхаьчча, гӀазкхи Россия цӀа хала а хилла, и миллионераш дӀа а елла, шу дуй, дуьненахь дохка а делла дуй, осал дуй, лаьтташ долу эхь меттиг йоцуш дуй, эцу вайн нохчийн къомо дуй, эцу менгара бухьа хьа а оьцуш дуй, эцу майдан дӀа а хӀиттина дуй, хӀокху дуьненан хьалха а дуй, шу и харцо юй, иза бекхам беш дуй. Эцу вай ойланаш дийцина а дуй, эцу вай ойланаш дуй, вахьдиллина а дуй иза, Дала мукъалахь дуй. И шуна тӀекхочур долуш ду. Шуна а ду, эцу ваххабисташна а ду. Шу национал-предательш цхьана агӀор, и ваххабист ву агӀор, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, шина тобано гӀазкхиш дуй, иштта кхечу пачхьалкхаш дуй, царна луург дуй, деш, йохка а йоьхкина, тахана а царна и къам хьийзош, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери меллаша дуьтуш дац уьш дуй. Цуьнан къашар чохь сий дайаре, иза дӀаяьккхар доцург, шу Ӏалашо цу заман лелла шу, цу заман оха сецийна шу дуй, ну, шу шаьш хала салцо шу шайга дӀаяккха дуй, хӀунда аьлча тхан аьтто цу тӀехь дуй, массо а агӀор нис ца белла, амма шу аша бу Ӏалашо чекх ца яьллича дуй, шу яла а яхана дацар дуй, эца ваххабисташ цхьана агӀор чу гӀаттийла, шу гӀазкхаш агӀор дуй, дац дуй, эца Дагестане мохь тухийтина, эца нохчийн пачхьалкх Ичкери. Иза хӀаллак е, и Аслан Масхадов хӀаллак ван дуй, как легитимность дӀаяккха дуй, аша тахана дерш дийнахь и ямартло ю аша дуй, вай къоманах хӀоттийнарг дуй. Цундела шу шаьш ма-дарра довза дезаш ду, вай история, шу хилла е, шу хӀун ю, шу мила шу дуй. Шу цхьанне динца бала бац шу, моттарнаш йоцург, цхьанне Делан некъаца бала бац шу, и гӀазкхи ву шу дуй, шу эца кусташ юкъе лелхина. АллахӀ Делах эхь ца гӀерташ шуна, и дуьненан хьалха дӀа а хӀоттийна, и къамелаш юьйцуш тахана дерш дийнахь дуй, пайда боцчу лела дуй. АллахӀ Делах шу, Дала жоп доьху, Дала мукъалахь дуй, бекхам хир бу шуна дуй. Ткъа цундела ас нохчийн къоме боху, со къамел цу тӀехь ас хьалха элира уьш, муьлш ю, хӀун ду, мила ду, ас дӀайовзийтинера уьш дуй. Ну, тахана и чу а хевшина, цара и къамел ди, окончательно, ас кхин йоккха заман чохь дуй, ас уьш хьагӀе а ца хьагӀе уьш, я ас аьлларг, хӀинца ас аьлларг, ас цаьрга юха а боху, эзарс кхин а дуй, иза ду шуна, юханехьа истори, хӀокху дуьнен чу дахаре мел ду, истори человечества мел ю. Нах еччу, хӀума а еччу, я цӀан хир еччу дуй. АллахӀ Дела, сийлахь волуш вай АллахӀ Дела, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, шунах бу дуй, шаьш ма-дарра цӀа гучудаккха вай АллахӀ Дала аьтту бойла. Цундела кхин цхьа хӀума эр ду ас дуй. Тахана вай къом чӀогӀа лардала дезаш ду. И дӀадуьйцинарг дуй, кхета деза, и хаа деза, сайн дуьйцуш дац иза. Сайн дуьхьа дуьйцуш дац иза дуй. Суна оьшуш хӀума дац иза цхьаьна дуй. Вай къоман вай тӀаьхьалон дуй. Вай нохчийн даймахкан дуй. Вай дайша хӀокху диъ бӀешар чохь кхин а лахара дуй. Вай хӀокху тӀемца дуй. Боккхуш болу толамаш вай истори. Вай сий-ларам ду вай дуьйцуш дерг дуй. И дӀадаккха гӀерташ дуй, цу тӀехь дуй цара лелош йолу харцонаш ю уьш дуй. Цундела жиманиг, воккханиг хӀокху къамеле дуй, хьа а лаьцна дуй. Эцу нахах, Эца гӀазкхашна бохк белла национал-предатель в лице кадыровцийн уллехь йолу лайш дуй. Иштта и гӀазкхаша боху, эца Юьлий-махкахь церан мохь тухуьйтина дуй, цига чу бан чу балийна, хӀара тӀом, и нохчийн пачхьалкх Ичкери вай дуй, юьхкина хӀаллакьян дуй, и ваххабисташ дуй, и ши тоба хӀо дуьнен чохь миччахь елахь хаалуш дуй, уьш царел ямарт, царел тешнабехк, царел вай къам хӀаллакдина, и мостагӀаш дуй, и царел иштта боьха нах уьш хилар дуй. ТӀаккха цундела тахана а цара цӀахь дуй, и национал-предательш дуй, эца кадыровца, цуьнан уллехь йолу. И теӀина вай къоман, вай истори, вай гӀиллакх, гӀуллакх, мел долу хӀума хӀаллакдеш, дӀадоккхуш дуй, и сий дойуш дуй, программа ю цара дӀахьош. Ара а бевлла тахана, и тӀом чу а беана, массанхьа баржа а баьржина, и ваххабисташ дуй, тахана вай аренца царна хьалакхуьуш йолу поколени дуй, гар йоккхуш, тиллош дуй, шаьш тӀемалой ю, шаьш шунехь, шаьш мунепакъаш дуьхьал тӀом беш ву и бохуш, ваххабисташ и бохуш, шаьш ваххабисташ дуьхьал тӀом беш ву бохуш, цӀахь дуй, эца мунепакъаш бохуш, вай къам, вай молодёжь вай хьалакхуьуш берш, гала бохуш, уьш хӀаллакбеш, царна тӀехь дуй, тахана иш дийнахь дуй, бахам бина, царна тӀехь дуй, тахана даржалш дина, и вай къам доьхкина, лелаш хӀобанаш ю шуна уьш дуй. Ас цундела, ас шуьга и хаийта, ас цхьацца видеош са элла шуна дуй. Ша хьекъал дерг, кхетар берг, ши баккъал дуй, ша дуй, нохчи ву ду а хууш, нохчи пачхьалкх Ичкери ву ду а хууш, ши истори а, ши къам а, ши даймохк а, эца тобанашах ларло, кхин йоккха зама дуьнен чохь дуй, царах хьакха ма ло, царах ца лууш, ца кхеташ, юкъа нисъялар дуй, сихонца цара уллера дӀа а валий, дакъаза ма вала, шайн беш дакъаза ма баха, уьш холчу ма хӀиттабе дуй. ТӀаккха тахана шаьш долу-долчохь дуй, дукха чӀогӀа дуй, вай нохчи пачхьалкх Ичкери дуй, сий айббала нохчи пачхьалкх дуй, Ичкери байракх дуй, ларам иза тахана еш дийнахьа, дукха чӀогӀа дуй, дукха дакъа ду иза, дукха чӀогӀа дуй, вай къоман, вай махкан уьш ма дуй иза дуй. Цундела АллахӀ Дала вай кхетам лойла, тӀаккха нагахь санна, синца юха тӀаккха боху шуна. Эца национал-предательш дуй, гӀазкхаша бохкуьйту, лице Кадырова, и царна тӀехь лайш дуй, уьш хьалха бохуш, къамел деш, и мила валахь дуй, дӀа а алиш, и вай мостагӀа ву шуна дуй, иза вай къомана, эца вай мостагӀашна Ӏалаш кхочуш еш, иза национал-предатель ю шуна. Нагахь санна и ваххабисташ дуй, тоже иштта вай и тӀом чу а бина, и зулам а дина, тахана массанхьа баржа а бина, аренца ю и бераш эгӀош лелаш волу дуй, царна тӀе хӀоьттина, царна улле лелхье, царах лаьцна къамел дан гӀерташ бу, хаалаш, иза а вай мостагӀий бу шуна дуй, ямарта нах бу шуна, вай нохчи пачхьалкх Ичкери дуй, тешнабехк бина, вай нохчи пачхьалкх Ичкери Масадов вейтинарш, цуьнан легитимность, эца вай нохчи пачхьалкх Ичкери, уьш дӀа а даьлла, дуьненан хьалха, как дуй, цхьа а къам доцуш, бандиташ, преступникаш аьлла, эццахьоле даьхна, и программа хӀоттийна, эца вай мостагӀаш уьш долу дуй, эццахьоле даьхна хӀоттийна, и тобанаш ю шуна уьш дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вай царах, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, вай нохчийн доьналла, вай эзар-эзар шераш хьалха дуьйна вай дайша дуй, вай вахьбиллина болу нохчий дуй, хаза бусулба а болуш дуй, и некъ дуй, АллахӀ Делан некъаца нисдойла вай дуй, АллахӀ Делан некъаца барт болуш вай къам, и тахана галйойла, и дакъаза йойла, и ямарта вайн тешнабехк бу, и зулам вайн дӀа а бойла, вай нохчи пачхьалкх Ичкери дуй, и къонахий, и кӀентий, и мехкарий вай хьалакхуьуш болу дуй, поколени барт болуш, гӀиллакхца, дешарца, образованный дуй, дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, хьекъалца, знаница кхиамаш беш, толамца дуй. ХӀокху дуьненан юкъахь мел долу къаьмнаш дӀагайта масал долуш, АллахӀ Дала дӀанисдойла вай дуй. Дала мукъ лахь, цхьанне хӀуманна са ма гатде, эца йовсарш карахь, цӀе а хила хӀума яьчун, вай цара дуй, цара кхерамаш тишчий, вай цара кхечара, вай нагахь санна дуй, хӀума хилча-м хӀокху дийнахь дацара, вай лелор дацара, вай тахана хӀокху дегӀа тӀе эгбелла меттиг йоцуш дуй, цистина дуй, эца тӀамаш юкъа йолу Дала мукъ лахь чекхдуьйла, АллахӀ Делан дуьхьа, Делан мукъалахь, тахана хӀокху хьолехь дала а дуй, вай ваха а ца таьӀина, кхин а чӀогӀа вай, Делан мукъалахь, хӀокху некъаца царний дуьне цецдоккхуш, ваьш марша, ваьш паргӀат ду, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттор ду, и лайш, уьш вай хьаькхна, Делан мукъалахь, АллахӀ Делан пурба, вай къам хаза паргӀат а дер ду, хьа а ца дер, вай къам хаза вай махка цӀа а дирзина, маьрша а дер ду. АллахӀ Дела аьтту бойла, АллахӀ Дела вай дӀабевлча, шайх Мансур дуй, тӀаккха вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъал войла, эвлаяъ Жохар Дудаев, Масхадов, хӀокху декъала мел хилла вай маршо некъаца, Делан некъаца дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери а ларъеш дуй. Царна тӀера доккхуш сагӀа, оруш, зикр дуй, молла доӀанаш дуй. АллахӀ Дела иза махкахь дӀахӀотта аьтту бойла вай дуй. Цундела шаьш долу-долчохь аша доӀанца дуй, массара и вай къам, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, и вай декъалаш, вай лелош дерг дуй, АллахӀ Деле дуй. И доӀа деш хилчахьана, важа долу хӀумаш уьш АллахӀ Дала вайн, Дала мукъалахь, дӀанисдор ду. АллахӀ Дала аьтту бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтту бойла бусалба къоман, нохчийн къоман, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.